vastu tuule. Hästi alustas Sõnen Edaras, samamoodi ka Riiglane, siis Aas on eespool ja praegu liitmäe, et see on praegu liitmäe. Nii et praegu liitmäe võtab loksupidu. Tabelis saame näha, kui kõrge koha peale poiss jõuab, esimest korda teeb viie võistlust. Ja jooksu siis vea Raha Kask, kellel on põhjust üritada igal juhul maavõistluse koondisse. Ja võistlus toimub siis juuni keskel Tamperes. Ja tema põhikonkurentid on siis Põhiglane, Sisas, Liitmäe, Riitmuru selles jooksus. All on pilti, millegi pärast ei näe.
Raamo Kass endiselt juhi peoksu, Raamalit Määtamu Rikmaru, Jaane Kõiglane, Martin Meier. On siis järel väikese vahega Sören Jööras ja veidi kaugemalt Martin Sisas. Esialgu on Sisas veel sellises kauguses, et ta võib veel ikkagi maavõistluse koondisesse ennast sisse joosta. 60, alla 60 meetri. Ma olen igatahes mestiga vahe. Ja Tarmo Rikmaru läks nüüd jooksu vedama, Raula Liikmäe läheb tema järel Rammo kolmandana, nii et ei ole jooksus suuri muutusi, ainult et Tarmo ilmselt ei rahutunud selle tempoga, mis oli ja pani natukene kaasi juurde, aga Jaanek Kõiglane ka väga hästi konkurentsis. Jaanek, kui jookseb 4.40 ära, pääseb Eesti kõige aegad edetabelis kolmandale kohale, mitte pahadili ette, nii et Jaanekil on mida müüda. Iga juhul tuleb teha kõva lõppjooksule. Nii et Tarmo Rikmaru, Raamo Liikmäe, Raamo Kass, Jaane Kõiglane. Kolik ühises gruppis Tarmo hakkuke eest ära libisema. Tema sõjad jõuna tõuseb natukene tänab poolt. Vähendab poolt. Rikmaru endiselt Rauna Liikmäe ja Raamo Kask. Rauna Liikmäe ja Raamo see vahe peab olema minimaalne. Mõne punktiline edu on siis Raamol, et me jooksu, kas suuna hoida vahet või ei suuda. Praegu seisuga on kõik veel. Okei, saame näha, mis lõpus juhtub. Rauna Liikmaru on ennast eest ära vedamas. Rauna teisena, Raamo kolmandana. Kes siis keda? Jaanek Kõiglase edu on punktides piisav, et see võistus ära võita. Ja saame näha siis, kes on need kaks teine ja kolmas tänases võistses, kes pääsevad siis otse maavõistusele. Peatreeneril jääb veel kahe mehe kohta oma isiklik arvamus. Tarmo Rikmaru on lõpetamas. Raamo Rikmaa tema järel. Raamo Kass. Jaanek Kõiglane neljandana. Viieta Sören Jööras. Tõi siin eluks täna. Ja Martin Sisas on antud ilmselt see kord olla, ei ürita rausaalisele võissele Eesti koondisega minna. Martin Meier tulemas. Ja siis vastu tästi on lõpusirgel ka.